Selâm aleyküm, sayılı seyirciler! Haberler canlı yayında, studiyada Elvina Halilova ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. İşğal etilgen Qırımda yañı koronavirus hastalıqları. Ukrainada karantin tedbirleri devam ettirildi. Qırımtatar ve türk yırcılarından yañı muzıkal video taqdim etildi. Savurçı köyünde yerleşken caminiñ imamı Dlâver Halilov işğalci prokuraturağa barıp keldi. Onı qanunsız miting teşkil etilmesinde qabaatlaylar. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Bundan ğayrı, işğalci prokuratura bu cami endi sport kompleks olğanı aqqında haber etken. Teper poyavilas vtoraya statya v etom trebovaniyi, eto organizatsiya nesanksionirovannogo sobraniya, mitinga, şestviya, piketirovaniya. Za missionerstvo statya otpala, tak skajem, i po statye, po çasti vtoroy statyi 20.2 KOAP Dlâver ağa sostavili postanovleniye o o administrativnom pravonaruşeniyi. В котором указывается, что проведение джума намаза, оказывается, это было не отправление религиозного культа, да, а оказывается, люди там собрались для какого-то митинга, пикетирования или шествия, из постановления четко не ясно. В прокуратуре объявили, что э, на сегодняшний момент молельная комната, это мечеть, которая действовала с 2004 года, она превратилась в спорткомплекс как в советские времена, когда мечети переоборудовали в клубы, там, в заводские помещения. Hatırlatam, martnıñ yigirmisinde işğalciler İçki rayonındaki Savurçı köyünde yerleşken camige keldiler. FSB hızmetçileri missionerlik faaliyeti aqqında maddesini tanıtıp, cezalav aqqında tenbiyeler taqdim ettiler. Keçken afta imam Dlâver Halilov qanun bozğanı içün prokuraturağa çağırıldı. Oña qanunsız missionerlik faaliyetinde qabaatlav taqdim etildi. İşğal etilgen Qırımda daa beş kişi koronavirusnen hastalandı. Bunı yarımadanıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönov koronavirusnıñ tarqalmasına qarşı acele toplaşuv vaqtında bildirdi. Onıñ fikrine köre, işğal etilgen Aqmescitte karantin rejimi riayet etilmey. Сегодня ситуация не такая хорошая, значит, у нас за истекшие сутки пять инфицированных, значит, двое это предыдущие очаги семейные, один человек это в, в железнодорожной больнице находится, то есть, но был с пневмонией госпитализирован и был, ну, уже на него было обращено особое внимание, хотя случай заражения, то есть, скорее всего, это был Бахчисарайский район, получается. И два случая, Сакский район и Джанкойский район в данном случае. Вот пять случаев за истекшие сутки, коллеги. Поэтому ситуация говорит о том, что расслабляться рано. У нас плато, то есть как бы еще не образовалось в этой ситуации. Однако сегодня с точки зрения наличия транспортных средств в городе, ну, могу сказать, что никакой режим самоизоляции толком там не соблюдается, если на то пошло в нынешней ситуации. Yarımadada işğalci Rospotrebnadzornıñ başı Natalya Penkovskaya aytqanına köre, yañı hastalanğan beş insan daa 111 kişini koronavirusqa yutqurması mümkün. За последние сутки зарегистрировано три новых очага и добавлены дополнительные случаи в уже существующие очаги. Из сегодня объявленных очагов 111 человек попадают в число лиц ближнего и дальнего контакта. Из них лица, которые находились в железнодорожной больнице с данным заболевшим, будут выведены пациенты в седьмую городскую больницу, а медицинский персонал помещен в условия обсерватора. Два очага – это по ранее подтвержденным случаям в городе Симферополе и в Красногвардейском районе. Значит, два новых случая в Сакском районе и в Бахчисарайском районе. Это лица, которые прибыли на территорию Республики Крым из Москвы, у которых появилась клиника ОРВИ. Yarımadada koronavirusnen hasta olğan 23 insan tedaviylendi, 1312 kişi ekimlerniñ nezareti altında, daa 1191 insan evde ve 75-i hastahanelerde baqılmaqta. Bu aqta koronavirusnıñ tarqalmasına qarşı acele toplaşuv vaqtında içtimaiy qoruv naziri Yelena Romanovskaya ayttı. Под медицинским наблюдением на сегодняшний день находится 1312 человек. За последние сутки под наблюдение взяты 35 и снято с наблюдения 91 человек. Э, Нарастающим итогом снято с наблюдения 3892 человека. Э, На дому находится 1191, э, в стационарах 75 человек. Ukrainada karantin tedbirleri mayısnıñ on birinece devam etecek. Böyle qararnı Nazirler Kabineti çıqardı. Memleketniñ baş naziri Denis Şmıgalniñ aytqanına köre, koronavirusnıñ eñ çoq tarqalması mayısnıñ üçü ve sekizi arasında beklenile. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з п'яти етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати День К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні е, мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова лікарні, е, заповнені пацієнтами з ковід, е, мали е, менше ніж на 50%. Cemaat sağlığı merkeziniñ malümatına köre, bugün Ukrainada saba saat doquzğa köre 6592 hasta bar. Olarnıñ arasında 170 kişi elâk oldı, 467 tedaviylendi. Soñki kün içinde daa 467 kişi hastalandı. 4466 kişi hastahanelerde tedaviylene, olarnıñ arasında 334 bala. Bütündünya sağlıq saqlav teşkilâtınıñ saytında haber etilgenine köre, dünyada episi olıp 2 million 436 biñ 743 insan koronavirusnen hastalandı. İşğal etilgen yarımadada tahminen eki buçuq biñ talebe internet olmağanı içün oqup olamaylar. Bunı Qırımnıñ tasil ve ilim naziri Valentina Lavrik aytıp berdi. Безусловно, есть часть детей, которые не обеспечены еще интернет-соединением. На сегодняшний день фиксированный интернет подключен у 25 детей на 16 адресах, мобильный интернет у 32 детей на 29 адресах, согласованы и готовы к подключению еще 51 адрес. Это Какая будет потребность? сегодня. Сколько ребят сегодня без интернета сидит? Потребность еще примерно около 2000. Koronavirus tarqalğanı sebebinden işğal etilgen Qırımda qan donorlarınıñ sayısı azlaştı. Bunı Rossiya bir işğalci kanalı bildirdi. Evel er kün 200ge qadar insan qan bere edi, şimdi ise tahminen 16. Ekimlerniñ aytqanına köre, bunıñ sebebi cemaat naqliyatınıñ qatnamaması ve öz-özüni etraf müitten ayırıp tutuv rejiminiñ bozğanlarğa cöremeler ödetilmesi ola bile. Люди э, стараются приехать с 8 до 10, пока транспорт ходит. И, к сожалению, э, уходят раньше, если вдруг задерживаются они в центре крови, потому что переживают, что нечем будет уехать. Yırtıcı balıqlar da karantin şaraitinde buluna. Herson devlet agrar iqtisadiy universiteti akvariumınıñ işi aqqında keliñiz nevbetteki levhamızda seyir eteyik. Bu akvarium qarışıq çeşitinen yapılğan. Suvnıñ umumiy miqdarı 6 litr. Bunı Herson agrar iqtisadiy universitetiniñ suv bioresurslar kafedrasınıñ başı Pavel Kutişev aytıp berdi. Тут е, присутні різні види риб, в основному хижаки. На 80% е, є ще такі нехижі риби, як в тергопліхти соми великі. У нас є скати моторо, є е, аравана, яка мешкає у річках Південної Америки, Амазонії, астронотуси, гурамі природні. Ну, і пірані пако такі великі, які ви бачите. Постійного потребує догляду, адже риби хижі і на 80% склад їх е, кормів становлять е, е, їжа тваринного походження. Ну, ми кормимо їх креветкою, звичайною замороженою. Ділимо так. Може, покушає. Alimniñ aytqanına köre, aliy oquv yurtu hadimleriniñ sayesinde balıqlar iç bir türlü sıñırlavlarnı duymağanlar ve karantin olarnıñ yaşayışına bir türlü tesir etmegen, haberler, QA, Qırım. Qırımtatar yırcısı Aliye Hacabadinovanıñ ve türkiyeli rok çalğıcı Ali Kiraçnıñ türküsine çıqarılğan video YouTubeta tahminen 30 biñ kere baqıldı. Videonı Aliyeniñ kanalında baqmaq mümkün. Karantin vaqtında yırcılar Çoban türküsiniñ videosını internet vastasınen çıqardılar. Aliye Kiyevden, Ali ise Türkiyeden. Gül olup da açılsana, Deste deste biçilsene, Lele çoban, garip oğlan. Bunen men sağlıqlaşam. Facebook saifemizge yazılıñız, evde qalıñız ve biz ile oluñız. Körüşmek üzre.